Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pvatsina ufwa malemale ya mwono hama Razida hadja pvanu ha dharura. Yapvo kabla hene suala ridjo ka umuzisa, ngaridjo humnika umrongo rangu. Karibu mtukufu Razida. Le kaulu li litawa. Sha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hosoni mwaho ndo huredjeyo o mwinyi uriumba. Mwinyi urinika haina shida shontsi pia. Mwinyi urinika haina raha yontsi pia. Mwinyi sababu wa uhai. Mwinyi uhifadhwi ye mlemevu. Mwinyi uzidjisha ye neema harumwa wo wandzao. Mwinyi uzidjisha nvuu hau udhwaifu. Sha pvatsina kakudiwaza ukana e dhwaifu fenya. Kana pvanu pvo redjeka tsi ndo usoni mwaho. Ngamdjo zidi unswamihi. Sha hama namna kao bo Ahmed wazamba. Naam. Ndjatrendeza isalamu. Sha tsitrendeza ha umredjeo usoni mwa Mungu. Nge nambe ukana ngamrenge fursa yi. Nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wandru kao ndo waridungao wakati lino nono. Nanu wandru wadjo ridunga baanda ya pvanu. Nambe ukana ha dzina lahe makandida wahatru. Minhum Docteur Salim Issa, ikao ndo kandida ramtrendeza yadje auni ye Komori. Yadungana ni mwananya Mhidhwar Sagaf, harumwa gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja. Haudungana ni mwananya Docteur Mohamed Swali, harumwa she isiwa sha Mwali, sha Ndzuwani. Nane mwananya Mohamed Abdou, harumwa she isiwa sha Mwali, Mohamed Abdou Kombo, harumwa she isiwa sha Mwali. Wandru wao hautsanganya hanu wandru kao ndo rilo pvadzima, ho jimlifu wahao. Wandru mu ridje ritekeleze. Ritekeleze o mhono wa tanga. Harumwa ze famille zahe mnaidjana, mwana wahatru. Udjilihano he le dzina la Fahad Mwandze, yatolwa nyumba za ulemenguni ne le jeshi ye mfumnne kao ndo rakaniyo, ha munasaba yaho mpira waka hwendelewa bayina yahe ntsi ya Ghana ne ntsi ya Komori. Ne djana yapvuha harumwa o mdji wa Irohi ya Washili. Yakana maha 22 yadjuruhilwa ha upeu. Entsu iyo, Mnyezi Mungu yatamani yarenge shiumbe shahe usiku wa leo. Naam. He namna kao ndo razidjua, au razishia, harumwa entsi ya Dar es Salaam. Apvo nge he le dzina laho watukufu kao ndo na wavumbua pvanu. Nana si wandru kao ndo ruwashangiriao. Rikao djaribu mhono wa tanga wahatru, harumwa ye famille ya Fahad Mwandze, yapvo harumwa o mdji wa Irohe ya Washili, ripveshe ahali yahahe, no mdji wa Irohe Washili, nane le bavu la Washili, rirenge fursa inu tsena. Rizambe, harumwa matangazo yahatru yanu. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ka eze ndrongoo nizamba apvasa inu zitsike zo kweli. Sha yo wadjibu ripveza raka rizambe raze djapvira. Mana ziroshe ya ukana nge mkinishihao. ya ukana ye balozi wa Komori ulio harumwa entsi ya Tanzania. Balozi ikao nge yapvo rangu wakati wa Docteur Ikililou. Na nde mwananyasi, Docteur, Ambassadeur Badawi Mohamed Fakih, mwana kabaila, sharifu, mwandza dini, yapvo harumwa mdji wa Ntsudjini. Ikao ndo leo ulo balozi wa entsi yahatru harumwa entsi ya Tanzania. Ngwandzo yapvire harumwa zigzag za shiupeu yahe mbaezi ya ndrabo ya Assoumani, yezi dhwalimu ya Assoumani, ili yatsongeze ye mwana uwo umkinishiha wamrenge wamdzihe harumwa entsi ya Tanzania, ha wakati ka wakati yajuruhilwa, risha izo Msaidie yazamba, mkalimani wahe mbaezi ya ndrabo iyo, izo yazamba. Apvo nge kedjadjoka yo ndrabo, eka no hama ndizo yandzo ifanyishihe. Apvo nge rikandza rahambie mwananyasi Badawi ukaya mndru katsotsaha poste hata mndru hadiwaza ye uhususiya wahahe, mndru hadiwaza ukweli wahahe, hadiwaza eza mtrendeya, hauka yo ridhiki, ngau yapvo rangu wakati wa Docteur Ikililou, hata idje hundre leo. Apvo nge utsodunga poste hata omwiso apvo udjisidjini, ulaaniha, ufanya ndrongo zatsu mérité mndru yazalwa harumwa mdji hama ndo mdji wa Ntsudjini. Eza ndzo zadjiri hindri, efasiri yapvo. Ukana yapvo, efasiri yapvo ndo kari ngwandzo yafanye. Ya ukana Fahad, katsi wa ushinda, kana udjuwa ulatsa wakati, nge ladhimu yadziho harumwa entsi ya Tanzania. Rambe baishe tsidje yakafanyilwa opération Marumboni. Ngapvo namna ya wandru udjuwa utayarisha ye mfu wahao, yapvitse baishe mwezi, nge yadje yadziho harumwa entsi yahatru inu. Ha wakati kao ngaridjuwa ukana embaezi ya Assoumani, heshe itrendwa sha peu kao ndo shafanyishiha. Wo ndo warenge initiative ya humbaliya wambe harumwa entsi ya Dar es Salaam, apvo nge no watsorenge initiative wamredjeze yadje yadzihwa harumwa emazamu ikao ndo ya ladhimu yadzihwa harumwa mdji wa Iro. Donc apvo nge ngarambiyao Badawi ukana itrendwa mandiso utsishifanya. Ngaridjuwa uka kapvatsi namna Fahad yajuruhilwa, yatsudjoshinda yawaswili harumwa entsi yahatru inu, ili ezi ahali yahahe, owamzaya, no wamwandzao, washinde wamswaliye, wambahare, wambaliye, wamwaswilishe harumwa enyumba ikao udjo udjandiya kayo, mongoni mwe ndziya za hwenda harumwa Jannatu Firdaus, eka Mngu apvendze. Rambe, karitsudjuwa shinu itrendwa sha ngapvi, shahe mbaezi ya Assoumani waifanyao. Ratsuparo djuwa enquête ya ize ndrongo zinu ngazidjwanda ndahupvi. No hamba ukana, mahala ni hama ndahula, hemba hikima ntiti, tsinamba ilmu, hemba hikima ntiti yahangu nilo nayo en tant que sportif, nidjuwa uka tsende harumwa match zindji ho pvondze, hula tsi pvahanu pvwa ubala risasi hama ndiyo, ba idje idjuhuru mwana hama ndiyo. Donc, acte hama ndiyo, ngarilaaniyo, thumma ngarilaaniyo. Tsi ndo tsu karika udjari pvo mwono tanga bahi, sha rika udjari ilaani, ritsahe ya ukana emahakama nayawaswili dingohi, rirentso tswamba pvwabulwa enquête, pvwabulwa enquête, ritsodjuwa ngaziwaswilio ndapvapvi. Wakati wa marehemu Gazon, rambilwa ya uka pvwabulwa enquête, ngapvo wandru waretewa, karidja paro na mndru tsoka uyontsi yaretewa, wala karidja paro na enquête yawaswili mbapvi hanu tsoka uyontsi. Yaba pvale karidja paro djuwa ka pvwabulwa enquête. Ya marehemu Faisal no wadunga, karidja paro djuwa ka pvwabulwa enquête. Ede heli inu hata ndi. E mndru hama ndoyi, ngudjo entsi yahatru inu yatso idjuruhu, yatso yendesa ha upeu, hatso yendesa ha udhuluma, na upeu, na mndru hitswa, na ufungwa bure, e hata ndi, de heli inu hata ndi. Itrendwa hindri ni shidjoka ulamu wa Komori, wadjuhe wambe kaya tsi djau dingohi. Apvo nge, ngarizambao ndrongoo, ya uka kapvatsi ndrongoo radjo hutadjia. Ya uka enquête inu, E mahakama yo, tsi enquête, mana enquête yo bula harumwa wana ngamla tsora mbua. E mahakama yanu nayende namna kaundo ya ladhimu. Ngaramba ukana rangu e mhuu wahe gendarmerie, e mhuu wahe djifai, ngwaona responsabilité, parce que opvahanu pvala tsi pvandru wabali ya risasi hama ndiyo, nge wadje waidjuruhi mwana. Razida, eba, eni hali ndrongoo hama nda zila zadjiri, ngo amini ya ukana e mahakama ne le jeshi ngwadja bua enquête ya uka mwananyasi yadjirisishe trendwa shila, yapvitsiwa mfano wa conseil de discipline au yapvitsiwa mahakama? Wanu, mimi ntsuhamba kana ngarambao, ngarandzao, karitsutsaha ndrongoo za hari. D'accord, d'accord, d'accord. Ngarandzao ze ndrongoo zipvire namna kaundo ya ladhimu. Nasi ngaridjo kakapvatsi hukuma idjo urengwa ye wanu ufanya zitrendwa izo, mana tsi zamba ndrongoo ya uka re mwinyi uzifanya. Ro winyi waruma, watawanike risasi hama nde zila wazibale pvanu hama ndiyo, wandru wa ulazimu wahundre hukuma. Na pvala tsi pvahanu pvwambwana, pvala tsi pvahanu pvwabala risasi hama ndizo, ngedjende mwendo hata zirumilwa mwanadamu, ngarisina twamanizo, ya uka tsi ndeheli ilo. Donc, apvo ngo mshemezo, yo wadjibu usoni mwatru, rizishemeze. Na urenga ahadi, eka Mngu apvendze, wakati rilo no, rihentsi ze midjaradja zinu, pvanu rongolea pvanu, ikentsi harimwa e tarehi, ya ukana eka kamdja zifanya, basi uaminifu hanu, eka mwanika wandru kaudjo na vubwa pvanu, ni minhum Docteur Salim. Ro waswili mongoni mwe mbwana nkuu ya mwando randzo riwaswilishe, ndo uaminifu baina yahe maranya ne mahakama yahatru, baina yahe maranya ne mbawa ya hifadhwi yahatru, wadjuwe ukana wandru wa hifadhwi wandru, sha tsi wandru wa urahitswa wanadamu, lintsi jeshi la ezi, wala lintsi jeshi la Sumani, sha lintsi jeshi la twaifa la Komori, la uhifadhwi e ntsi yahatru, e mipaka yahe ntsi yahatru, na wendeleo yahe sharia, wa protéger, inamna sharia shidjo urumishiha, inamna kaundo ya ladhimu, sha tsi udja wa protéger famille na mndru mdzima, wadjirende ka wo mahala ka muluku ya ufanya izo wandzao harimwa e ntsi. Donc, ahadi yo mongoni mwa ze ahadi kau zidjo zirenge, pvamwedja na Docteur Salim, ha udungana ne magouverneur kaundo ra vumbu. Donc, apvo nge ngari, ha ukaza kifu harimwa le suala hili. Ndo uka tsidja pvanu he le dzina la wandru kaundo na vumbu pvanu, minhum Docteur Salim, Mehedhar Sagaf, Docteur Mohamed Swalih, na Docteur Mohamed Abdou Kombo, harimwa she isiwa sha Mwali, she isiwa sha Ndzuwani, she isiwa sha Ngazidja, ridje ripvehe mwono watranga wahatru, rihutadjiye ukana mahakama na bulwa dingohi, ridjuwe ndrongoo hama nde zinu, ili tsongeze haina mndru, wandru kaundo warenga, wadje wa uhifadhwi bwa Sumani, watsuka fikiri kabala, ngwao harimwa ntsi ka ngwadjo fanya izo kaundo wadjo kahandza, itrendwa hama nde zinu ngarizilaaniyo, na uhamba tsena encore une fois, pvala tsi pvahanu pvwabala risasi hama ndizo, za udja zidjuruhi mndru, hata zitowe mndru nyumba za ulemenguni, ngarambao, trop, c'est trop. Yendi, ndeheli no atandi. E dhwamana he maranya, ngedjo ka uzingarwa ndi, maranya ngwadjo reka dhwamana zaho ndi, ngarisina twamanizo, ya ukaya ngwadjo djitamka ha nvuu, ili ha ubadili ze ndrongoo zinu, harumwa e ntsaguzi kaundo ra uhimilia pvanu, ha uvoti Docteur Salim no wadunga. Marahaba mendji, bwana Razida, holiho nde ze dakika ikao rihunikazo ili upvehe wo mhono watranga wahaho ki mwana Mkomori, upvehe wo mhono watranga wahaho ki mndru wa siasa, uonese usikitifu wahaho holiho nde zidjiriyo harumwa entsi. Bwana Razida, iki kawaida, ngaridjo ukana ye mada itimbi ya panga wo mkontsi wahatru wa leo unu, ndo hukana mdje mbehe wo mhono watranga wahanyu mlaani zadjiri ye mfumnne ralani yo hudja harumwa ye Stade Omnisport ya Maluzini, na wonesa ukana ila, wangalizi watukufu, ndo wonesa ukana ila patrie, wala ndo pvahanu ikao wana wa Komori wo wonesa uwatwaniya wahao, yapvo ndo omba Mngu kehena mwana Mkomori pvahanu yaliyo, yatsione ndziro, ho tsanganyiha nda inu wananya waliyo iho, waswaliye mwananyasi Fahidi, Mngu ya mrehemu ye mlazi pvadjima. Bwana Razida, ngodjo ukana à part ya hele tanga ikao ngaliwanyisiwao no wana wa Komori mahalani ikao ngwadjihundrao, ngeladhimu katsi leo maudu e liste définitive yaho wandru wadjoka ukubaliwa wende harumwa ze hele zidjao izo irohe. Wandru wa siasa makati yanu, ngamdjihisiyo dje, bayi kwe makati yanu mngwahipvendza ngaruonao ya ukana hudja pvanu hutriya wo mbango wa daula ya haki, sha ngarelo ya ukana ngauna usikitifu mwindji. Yo tsi haki hotsoka rihubuliye wende zaho redja huzisa mbapvi ye actualité politique hele makati yanu iliyo. Kabla rane djandji harumwa e siasa, udjo niruhusu bo Ahmed, nitekeleze usikitifu wenda mno. Usikitifu wenda mno. He namna Sumani yendesao entsi inu, hama tsi ntsi ilo na mana. Kuna uamini bo mwana Mohamed, ya ukana wo ulezi wahatru, ngo ndziani, ngo udjendao. Ye malezi yahe mwana Mkomori, yatsililiwa, ngao mihononi mwa wandru ma privé, ndo wendesao. Hafasiri ya ukana. Hafasiri ya ukana, ngodjuo ukana, eze likoli za sirikali, ikao ndo zapvahara wana wendji wa Komori wasomao. Pvahanu rizambao ngarisina mifumo mili hundra miraru. Eze likoli izo zibalwa. Asumani kadja hafidiha no wana wao wontsi pia. E université, wao ndo wabaye pvao. Kadja hafidiha na ndrongo tsoka yontsi. She sha mhafilisha, hakina Mngu na mtrume, ndo udo urenge mali yahe daula ya Komori. Yerenge ira sabili, no renge pashia, no fanya izo yandzao, pvahe mwana Mkomori, yeka pvwe dhulumiha, yeona o mavuto maya, wenda uzidi, haina tazi. Apvo nge wo usikitifu wenda mno. Ukana ngamwandzao malezi yake makami, yakamidihe namnadje. Ngamwandzao wana wadjibaliye namnadje. Parce que wadjo ubuha mndru yapvo, yadjambe ka wana wala wakandza wafanye djao. Yenyi ngamwandzao ka malezi yake namnadje. Eka tsi ndo tsoka ngadjo ka he namna kaundru yabaliwao. Yarenge ntsi inu mateka Asumani, ndene she kundi shahe, ne mbadjamvi yahahe. Warenge ntsi inu ngwayendesao shi, hata tsi shina mdji. Wendesao shi msiru. Wendesao shi nyama. Ya uka mwendza nvuu yale fenya e dhwaifu. Inyama, ndina Ani na ila ridunga hamba la loi du plus fort. La loi du plus fort et la loi de la jungle. Ndendesi namna yendesao entsi inu. Mwendza nvuu yangamize, yafanye izo djoka handza. Kana hundra mba sanction tsoka uyontsi. Donc, wo usikitifu wenda mno, ngamwambo ndrongoo bo Ahmed. Wo usikitifu wenda mno, ya uka ngarisina wandru wabuwa ze likoli. Raha karidja ndjia harumwa mwezi wa raru wahao. Ani kwadjatimiza hata trimestre. Mezi mili rangu. Mezi mili kwadjatimiza. Wandjia harumwa grève. Yentsi, warua, madhwamana watrende ntsi inu. Warue wakentsi, wafanye makapvatsi ndrongo zidjiriyo. Wo usikitifu wenda mno ngarizambao ndrongoo. Na pvaka pvatsi ndrongo, mi ngamwesheleo, wakati lo endeni, rika usoma endeni ya Amadou Hampâté Bâ. Wo, mndru yakana hikima na nkili ndji, yapvo harumwa entsi ya Mali. Basi, o usiku wenda kaudjuliziwa ukana, pvanu risa ngarirenga wo indépendance yahatru, ani uhuriya wahatru. Basi Amadou Hampâté Bâ hambia wala ka bon, ngarirenga uhuriya hamba oui. Hamba basi uwo ndo mwandoni mwaho uhuriya. Uwo ndo mwandoni mwa uhuriya. Sha uhuriya wa kweli, ukantsi harumwa e malezi. Ngiladhimu riwanise hata pvwake malezi ya za kweli, pvwake msomo wa za kweli. Ndo pvanu pvwale terme ila, uka l'instruction est la clef qui ouvre la deuxième porte de notre liberté. D'accord. L'instruction est la clef qui ouvre la deuxième porte de notre liberté. À part ya uka ngarisina unafasi wa unu ambao mdjitengo wa indépendance économique, hau tsi djindri nizo ndo djo kandza wambe. Sha tant que kapvatsi malezi yalingana, kapvatsi msomo wa za kweli, kapvatsi djau, kapvatsi djau, kapvatsi djau, apvo karitsi ma indépendant, izo nde zirihundrao harumwa entsi yahatru wakati rilo no. Ye ulo mwade tsuo harumwa Bali, Moroni, haka obligé yapvehwa ndahu Dar es Salaam. Hende hafiya iho, Mwenyezi Mungu harenge. Yo ndo pvanu yaumbiwa, zo nde ze mfiyo zahe zikaziwa kando pvanu hao. Yo tsi kapvatsi pvanu shidazi, hauweze nde namna indrwa djina. Sha, iyo nde onesa ukana raha karitsi ma indépendant. Wandzani wangu. Donc, apvo nge ndrongo hama ndizo ngiladhimu riwane nizo. Kapvatsi namna ya uwana nizo, ukatsi ndo tsuka yangalia, bo pvanu bo Ahmed Mungu kubali ndrongo. Ye malezi ngao mihononi mwa privé. Eze likoli ngono rika upvira likoli Abdulhamid, harumwa ezone ila pvasenge. Karidja hundra pvanu rapvira, kana rapvire magani. Parce que malezi, na pvo ripviri pvo lycée, kutsuna hata mndru ya roho. Harumwa lycée nkuu ya Komori. D'accord. Ya tarehi. Kudjaona mndru mana hindri ni kwatsusoma. Narishemeze, wakati nda unu. Wasuba wania, hata pvwake mabadiliho ya za kweli, harumwa entsi yahatru inu. Naritsanganyihe, ngamzambo ndrongoo, namdje ritsanganyihe, wandru wa opposition ujimlifu wahatru. Naritsanganyihe ritowe mbaizi ya ndrabo inu, Wakomori walemewa, tsi ndeka ngaribudeo tsi nde mbaizi ya ndrabo inu idjoka uroha. Inu ezi ya shidhuluma, inu ezi ya upeu, inu ezi itsona ufikiri e mwana Mkomori. Inu tsi ezi ifikiri ye Komori. Apvo ngena rentsi wana ndrongo watiti, wa ukovura hula, wala ende hula, wala mbio ndo renge miadji ya ndrabo, e miadji ya hatru rairenga pvanu, dari wanao na Asumani. Par tous les moyens, ngamzambo ndrongoo. Par tous les moyens, riwane na Asumani rimtowe ha haraka. Sha tsi uka ridje rimrentsi pvanu yendelee. Ngaridjo ka madhwamana, thumma ngaridjo ka madhwamana. Eka ribuliya Asumani woyi tsena hende harenge 2024. Djedu amba ngaridao mbio tsena hata riwaswili hata 2029, karitsudjuwa zadjo rifanya zo ndazi. Apvo ngena rentsi, wana ndrongo watiti. Ba pvanu mi ntsodjo handza pvangu nike candidat. Sha tsielewa kaso tsipia kana shinda rike ma candidat. Na rentsi, wana ndrongo watiti watsona tamana. Ridje ritsanganyihe. Ridje ritsanganyihe. Ba mtsanganyiho hatru sontsi pia. Watsina badi. Sani vubwe dzina ntsidjo diwaza dzina. D'accord, sha ngamdjuwa ndo na wavumbuwao pvanu. Rentsi udjikaza harumwa ndrongo za ndrabo. Ba voti zofanyiwa, ba ishe makesi mararu, eka wasilu pvahanu wawaziwa, yawaziwa, ye udjo hundra apvo, ye ndo udjo hundra ya kentsi aritawaliye maha mfukare, maha mitsanu yasa tsena. Mnyezi Mungu udjo ripva na Asumani uka yaritawaliye tsena. Mwangaliye ze ndrongo kaundru azifanyao. Na rilaani shetwani ridje ritsanganyihe. Ze plasi zahanyu ngizo pvanu. Sha karina shinda rike ma candidat sontsi pia. Rikinaye ya uka émission rianikiwa wandru kaundru na wavumbwa pvanu. Yo tsi mission ya uraisi wa maha mitsanu. Inu mission ya udja redjeze ordre constitutionnel. Kapvatsi namna katsili namna iyo. Na rentsi wamba ndrabo. Ba karina ushinda rifanye ndrongo tsuka uyontsi. Kaka ridja tsanganyiha pvwadzima. Bwana Razida. Wamba ngwandzo mba, namdjo djibu le suala la udjo fikiri kauni ngamlitao. D'accord. Ngamdjo lidjibu thumma ndjalidiwaza. Sha pvo radja harumwa e malezi, ngiladhimu rambe rikirure na ulezi wa shisiasa tsena. Ritso djibu na kamar sidwe ndzakili. Non. Ngapvo hata wana hatru walo na akili hanasi. Famu labda kwatsina wakati kaundru wa upvira. Ngo mshashi. Izo wazienshi. Sha ngodjo hundra mwana mwendza akili uraisonne ndro hana mimi. Donc, apvo ngena rentsi, so djonesa kasi ndo wendza akili, ba ridje ramba kasi ndo rifanya usiasa. La, na rentsi mavurano yatsona tamana. Ridje rikentsi pvwadzima, ridhibiti mfulwa mbe inu apvo rasara izingara. Amtsorenga le kaulu la hao la Msaidie. Apvo rasara izingara, wake mndru izingara omshiya wa dingo, wake wasa zingara mishiya ya usoni, apvo rasara izingara harimwa e mbaha. Wake mndru izingara onyongani, rivurizo pvontsi ripvatse namna kaundru ya ladhimu, ritibuwe. Wana wa Komoro wadjo urafia. Hauredjei harimwa le suala laho. Naam, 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 naam. Bo Ahmed. Mana le suala laho liuzisa ndrongoo. Wahisa, walawa ye liste provisoire. Ngodjuo ka article 195, eka ntsu djipe, eka ndjadiwaza. Harimwa e code électoral. Article 195 ngiyo page 39. Harimwa e code électoral. Yamba ndrongoo ya uka heni wakati yeze liste zidjo déclarwa officiel. Yapvo nge ladhimu haina mndru ulo na dhwamana. D'accord. Yarenge congé yahahe, yadjisantene nafasi yahahe, ya hwenda, yafanye kampanyi yahe namna kaundru yahandzao. Sha pvanu ketsu ladhimu wa Komori warendwa kawo matshululu tsena. Bo Asumani ngorengo ze biens zatru zirumia pour des raisons purement électorales wakati rilo nao. Huba la délégation d'Afrique du Sud. E délégation yo ngedjo ka udjandi, karitsudjua. Sha yarifutshia. Bo kotsi mndru andzo ukentsi harimwa entsi inu. Eza entsi inu zihulemeza, ngotsoandza tsodo zirwa wa handrabo. Yo ndo mana kwena tasi ngotsodjuha utawa. Pvala, namwangaliye, bo Ahmed, ngamhambiyo ndrongoo welewe. Djwa shinda udjiriki harimwa ze ndrongoo zinu. Eka hwende harimwa famille, hwende pvo tasi, hwende hundre mbaba haroha. Hwende ukantsi hata masihu hadja halala. Ula mbaba utrauze dhwamana zahe za dahoni, pvala zisa zimshindi. Pvala zisa zimshindi. Hadiwaza ke ngandzo yakentsi yapvirilie le daho yaone namna kaundru liyo. Epvanu ngapvo hindri kapvatsi djao ngafanya ili yazitsanganye zontsi pia, yazitowe, ili ohudja pvala hadja kentsi ha raha na masterehi. Sha Asumani ngudjuwe pasha pvo tasi, katsufanya, ngaliya, pvale nge sharia shila shahe ze ntsi zahe mezi 12 yavumbulwa, ndo andza irumilwa, basi Asumani we harimwa mwaha mbe sa kantsi Komori, mezi 4, harimwa mezi 12. Mi yadunga pia ngutso ibitso pvondze, harimwa misafara itso na tamana, itso bale ntsi hatru mbano. Bwana Razida, bwana Razida. Apvo enge, raha udjenda harimwa suala. Naam, naam, naam. Ngaramba ukana, eze ndrongoo zifanywao. Wewe Idrissa wamba ka rien que la loi. Ngandzo udjuwe ka Asumani. O usiku mdjo kuru yahahe. idjo proclamer officiellement ze candidature. Rangu wakati wadjo zitowa, Asumani ngudjo undriha pvondze. Basi wakati aundriha wo pvondze, yapvo katsi halali, mana ika uladhimu ke yapvo yarenge congé yahahe. Na pvo ngurumio ze biens zahe daula hatru, yefanya izo adjoka handza. Nge uharamishao bo Asumani. Eka hudja, na pvo sazi, udja unde urengwa na matarumbeta, na magoma, ubaliwa na sireni, na ndrongo tsoka uyo ntsipa ili uronese. Iyo tsi mali ya halali urumishiyao yapvo. Donc, apvo ngaramba bo Idirisa, wamba kana nde sharia ndo djoka ushirumila, ngarandzo rone acte mandiyo. Rirapele ndrongoo, yo harumwa article 195 iyo. Yamba eka mndru kadja démissionner dans les 48 heures, harumwa ntsihu ndraru zadungana apvo, ye mndru wo ngudjo ona ke candidature ya iladhimu itolwa, itsike ha umtsandzani. Apvo ngarinda we kurukuru. Usiku wadjo upveha, mngwadja latsike pvanu ndo rizinisa mampira, ngona mapumbu ya saya. Maudu ndo sha, udo djuma usha nde djoka utolwa. Hata Asumani aundrihe harumwa entsi inu. Eka zitolwa, reka maudu, reka ndo ushao, watowe liste officielle. Harumwa ze 48 heures djo dunga apvo, eka Asumani kadja poser ye congé yahahe, yabuliye nafasi, ngarandzao ekuru warenge décision, wamtowe, ba kana udjuwa uka harumwa ze candidature izo, yende harumwa mashindano, hakatika wakati hala. Iyo nde sharia bo Idirisa, iyo nde sharia bo kurukuru. Nyizo nyizo tsi ndi rahamba. Iyo nde code électoral. Ngamwambo ndrongoo, l'article 195, page 39, namde mwangaliye msome ndrongoo. Harumwa ze ndrongoo izo. Bwana Razida, marahaba mendji, sha udhukuru suala yapvo lindjiyao harumwa e congé ya raisi ikao, débat iyo isa irenge mvunge ndao harumwa mikontsi mbali na mbali na le congé ya raisi. Ha wakati ikao hunu ngena dhwamana zirwadji, zitsofanana zinu, na le dhwamana wahe Union Africaine. Eba leo, ze dhwamana alo nizo, we mndru wa siasa, karidjoka utsi mndru wa mahakama, sha ngaruzao kisiasa. Eba leo, ze dhwamana yalo nizo, ngazidjo humruhusu, yadjuwe yarenge congé. Ehe, enyi wananya wa siasa, ngamdjo hamba no wendji na harumwa e masala ni. Sisi tsi wananya wa siasa. D'accord. Sisi tsi wananya wa siasa, ngarizamba ondrongoo. Nyi wandru wa siasa. Yahe mbali. Ok, ya hatru mbali. Ok. Mana ye siasa yahe karitsudjuwa ila handa pvapvi. Wende mndru yasubutu amba ndrabo zo kiri. Zo kadja hambwa harumwa usilamu hatru. Widzi yo kiri. Zo kadja hambwa harumwa usilamu hatru. Donc apvo sisi wandru wa siasa ndzima naye. Yahahe mbali, ya mndru hitswa na ufunga wandru, ya hatru amani na maendeleo ndo raha utadja harumwa entsi hatru. Donc apvo nge tsambe sisi wandru wa siasa ndzima. Sha harumwa le suala ilo. Pvala, ye ulo président wahe Union Africaine, de la, nambe namnadje? De ulo dhwamana. De ulo dhwamana wahe ila yahe Komoro. D'accord. Apvo nge, eka harenge congé hunu katsi raisi, kana udjuwa udjimanifeste en tant que président wa Komori, apvo ntsudjuwe namna kauladhimu adjimanifeste tsena en tant que président wa Union Africaine. Kana ukana ruhusa, ngamfikiri, ngapvadjenda mndru wa sharia yadja zambe ndrongoo. Sha ngamfikiri eka harumwa hikima, kedja kana ukana ruhusa ya u exercer ze fonctions za Union Africaine tsena. Na pvo izo ngazisao le 27 février 2024. Yapvo nge djo nda kasa timize mandat ya Union Africaine. Donc, apvo nge, wo ukana Asumani, yatsurenge ntsi inu, yaifanya hama mshele wa umeleya, yado pashiya itembeya. Pvatsina uka ngarihundra mba mana itsoka uyontsi harumwa entsi. Ngamzambo, e misafara yahahe, inu yaifanya e misizoni inu. Misafara yendao harumwa milliard na wandru wetambiha. Misafara yendao harumwa milliard na wanazioni kwatsusoma. Misafara yendao harumwa milliard na wandru wehifa hamba dembi. Ne ze ndrongoo zontsi pia. Ngaramba uka wa Komori na walamuhe dingohi, ritowe emba ezi mbi inu, ritowe wa madhuluma wa pewanu harumwa entsi inu, ba quand même ye ntsi inu tsi yahao, kwadjarula, wala kwadjahula entsi inu. Hau warambiye thamani wakahula entsi, wadje warihule na si wanadamu wahe ntsi, wadofanya zo wadjokandza. Karitsina thamani, zo ngamina thamani zo. Donc, il est temps ya uka ridjuhe, rambe tsi djau. Il est temps ya uka ridjuhe, rambe la, ziya pvanu bo Asumani. Donc, wakati usa udja uka rihime, rambe tsi djau. Donc, ina ukiri, ritsoka pvanu harumwa iteya, Asumani atsudofanya zo yandzao, ngarizamba ondrongoo. Ngamredjeyi harumwa enukutwa yi. Harumwa esharia. Naam. Ye code électoral. Yamba ndrongoo, ya ukana eka proclamation officielle isa ifanyishihe. Haina mndru ulo na dhwamana dja Asumani. Ne zifanya ombapvi nizo. Wanu mawaziri wa postule ne. Mawaziri, naam, ma directeurs généraux, et cetera. Nge ladhimu eka isa iroha, ngwaona saya 20, saya 48 ya uhantsi ze dhwamana ili wake uhuria wa udjuwa wafanye hazi. ili watsirumie ye mali yahe daula, wauhifanyia izo ukao ndo wadjoka handza. Na pvola ukana raha kwatsu wakati udémissionner, sha kwatsina ruhusa ya ubalia ye mali ya daula, ya uhenda ufanya izo wadjoka handza, harumwa ye mabundjilio ya pré-campagne yahawo yafanyao. Yapvo efasiri yapvo hindri eka leo ngwadjastehi ye 48 heures yapvo. Yo iladhimu ye kuru harumwa ye sharia wa supprimer ze candidature zahawo. Mana pvo watsauwa ze poste zahawo, hana hwenda harumwa yeze vote. D'accord. Shisharia, yapvo ze candidature zahawo, zisa zilaluha dja madji. Kazitsina thamana itsoka uyontsi. Yo nde shisharia. Sha namna djaka uladhimu riziatake, shisharia, yo ngaridjo dara utwali ze ndrongoo izo, sha ngarizamba wo ndrongoo ya ukana dépassant 48 heures, kwadjafanya, kwadja déposer eze congé zahawo, yapvo, e sharia shamba ndrongoo yaka wandru wawo, eze candidature zahawo, nge ladhimu zisupprimewa, zitolwa, zitsike harumwa uchaguzi. Marahaba mendji, bwana Razida, holiho nde wakati raurenga, wangalizi watukufu ikao ngamridungao, ngasina risa rifanya dakika 30 nanyi, ngamdjuwa ukana unu mpango wa dharura ikao, bwana Razida, daino wananya ikao ngwashangiriao ye candidature ya Docteur Salim, wakahandza wapveho mhunu wa tanga wahawo hosoni mwa wenyi ye mwana wa iroho ya washili yahenda na ulawa iroho hasibabu ndo mzinga ikao hasekulwa we mfumne rakaniyo, inu mfumne ya ntswa nane, e mwana wo ihende na ufariki. Iyo nde shatsongeza, rakantsi. Ridemande na mahakama tsena, voilà, wademande sharia shirumilwa harumwa ze ndrongoo zinu, iyo nde shatsongeza ramkaribisha harumwa ze plateau zinu, sha unu tsi mpango, djaila mipango ikao tso hifanya sha, ngwahipvendza Razida ikari mparisa, ifo ripvirilie mbapvi siasa, yapvo bwana Razida, amfikiria ukana o mpango usa udjibulwa, ila message iwaswili, sha ngaridjadjo subuti, ritso ukupe ya o mpango, pvatsina ya ukana, eka ngapvo kalima abidi rihuzise lo ralidiwaza, au waswiya wandzo uniko wana wa Komoro, holiho ndo pvanu rawaswili pvanu, hapvo yakaya, d'ici quelques jours nge ladhimu ze campagne zibulwa, ne zidjiriyo, ne tabu irema wana wa Komoro, ngawe na dakika 2. Zo ndjamba bwa Medi, bandja ritekeleza mhono wa tanga, bandja ritsaha ye mahakama wafanye zahao, warenge zahao dhwamana. Ridjwambiwa Wakomori na warenge zahao dhwamana pvao. Wakomori na rirenge zahatru dhwamana. Ridjuwe kana heni udjo lalo hao. Hena mndru udjo fanya ndrongoo tsotsi ndizo ya utsongeza ukana emvula nawo yaripvire tsena ya ntsongo eni yende zahe, ngaridjo hukumulwa maudu ntsu ya kiyama. No karitsi tayari ye tarehi hatru rihentsi hawi. Ngarizamba o ndrongoo. Ngamredjeni zambe pvanu ndrongoo. Ya ukana ho djimlifu wandru wa opposition. Ngariwatsahao urwambi. Yaka o mtsanganyiho hatru pvamwedja, nde nika utwamaya yaho wana wa Komori, nde nika utwamaya ye Komori kamili. Riwambiye ukana, kapvatsi namna Asumani yadjo ushinda, wandru watsotendeza ufenya, wandru wamba kaizo wafanya 2019 ngudjo zifanya, ngariwambiyao, yauke majeshi wara wandru hitswa, na wadjitayarishe, wadje warire hitswa, sha karina wapva nafasi, opvahanu wakantsi yapvo, ngwadjo ukana ye nafasi, no uhuria, ya utsungua, baina yaho wana wa Komori, na Asumani ne ahali yahahe. Sho pvahanu rawadhibiti pvanu, pvahanu rawazingara. Nasi ngarizambao ndrongoo. Ngarizambao ndrongoo. Ngarizambao ndrongoo. Ya ukana ngaridjilewao ni makadari ya Mwenyezi Mungu rangu kabla raharedja waswili harumwa communauté internationale. Na upvesha marahaba, mana ngamdjuwao ya ukana ye États-Unis djana wadja hunu, wa recevoir hadisi ndasi nao, sha wo mpango mndru adjina, ridjo hundra rendza rambe. Ngariwapveshilao marahaba. Ngarengo occasion inu riwapveshile marahaba. Na ne communauté internationale, ina mna kaudwa djwaba ngwarisaidiao. Sha, mndru djisaidia ngadjo saidilwa. D'accord. Karidjalewa communauté internationale. Wandru rawalewa, ndo wana wa Komori wao, wasiutsanganyiha, rirenge ze dhwamana zahatru, ili entsi inu yenshi harumwa amani na maendeleo, iri harumwa umezi, na utsuangamizi mapesa hatru pvondze, sha hena mndru adjiswanya harumwa entsi hatru inu. Apvenge encore une fois, ngam lancer appel, wananyasi wontsi pia ridje ritsanganyihe, ba endziya ilo hafifu, ilo haraka si utowa Asumani, ndasi hwenda harumwa ze voti zinu, rime ha ufumbatru, rishangiriye e candidature yahe mwananyasi, Docteur Salim Issa, ili riwaswili ha ndziya za haki, ritowe yentsi inu harumwa ze tambuka ndo zilo nayo, sha tsi ndo kantsi rilo vurana baina opposition. Sontsi pia karina shida rike marais. Marais, sontsi pia karina shida ra assurer transition, sontsi pia karina shida ritsoka makandida, ye udjo ya assurer transition iyo ha wema, Docteur Salim, eka Mungu apvendze, yo nde le kalima la mwiso ndjo hamba, na wombeya mtsanganyiho wa za kweli, rwambiye ka tsasi ngaridjao pvahanu wontsi pia, na muhime mrishangiriye. Marahaba mendji, bwana Razida, marahaba mendji wangalizi watukufu hena mahalani ikao ngamdjihundrao holiho ndeze dakika ramrengeanizo. Kabla radjenda na baya, ngaridjoenda na mwonesani ya ukana Chaîne Libre des Comores, na zila mbao mbali na mbali ikao si utsanganya harifanya hazi, ngaripvehao mhono wa tanga pvatsu wadjau hosoni mweze famiyi zahe mwana wo ikao hafu ha maha 22. Ngaromba Mungu ke arudhi imkubali, embepvo imkubali kamgwa pvendze, Mungu yasamihi wana wa Komori, Mungu yarihifadhwi ne mabaya yadjendao yanu. Pvanu hwenda mbepvoni karitsu douter bo Ahmed. D'accord. Ah, karitsu douter. Usilamu amba ndondo. Hafu shahidi, bien sûr. Hafu shahidi. Ok, pvanu bana ok. Kandza ruwaswili. Ok. Hafu shahidi. Kadjafa harumwa wiwa upeu. Yamba ndondo kena mndru yara mndru hitswa. Pvwatsina kahapvira mwa ndzia za shisharia. Yana mwana zona behindi. E sharia hindri. Ndela wa man katala kutila. Mana mndru ya uwa mndru, eka enda hapvulwa she hitswa, ula mpvwa she hitswa katsina madhambi. Utsudjo shangaya. D'accord. Yo nda harumwa usilamu ndo Ok, hamba. Ok, ok. Donc, apvo nge mwana woyi, ngaromba Mungu ka hafu shahidi, na ina mndru hafa shahidi, ahana idjadjisha wandru, yadjo watriya mbepvoni, ika tswenda waishe. Yo ubaliana wandru. Yo ubaliana wandru. Watsina pvata butsuka uyontsi. Sha izo radjohandza, ridjohandza wenyi ufanya shitrendwa shinu, ye hukuma nkuu yahao, waihundre, ike exemplaire, ili hena mndru, yatsofikiri ke ni yaveka kila, ngina nafasi ya ufanya izo yadjoka handza, sha yadjuwe kana, nge pvala uhifadhwi ye mwana Mkomori, nge pvala uhifadhwi ye sharia sha Komori, nge pvala uhifadhwi ye mipaka ya Komori, sha tsi ndo uwo wana wa Komori. Marahaba mendji, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.